Udah, jangan sedih Permaisuri. Kok malah tambah nangis nih? Jadi kekencengan. Ada apa Permaisuri? Mukamu terlihat kucal dan tidak bersinar. Apa kamu salah pakai sabun cuci muka? Aku memikirkan Arya Tebing. Gimana ya keadaannya? Kalau gue jadi permaisuri ya, lo angkat kaki nih dari negeri ini, ganti KTP lo, bawa tuh anak-anak STM lo. Ya gue pindah ke kerajaan sebelah. Telepon kerajaan sebelah. Ya gue pindah lagi. Udah. Sebagai wanita, kita tidak boleh memperebutkan lelaki seperti itu. Nih, maaf ya pangeran. Nanti kalau misalnya udah insaf, udah dapet hidayah, ntar ayah siap kok jadi penggantinya Siti. Tinggal call me aja. Aja lo, call me. Udah. Pengawal, antar dia ke rumahnya dan mengambil barang-barang, lalu anterin ke kerajaan. Pakai gerobak apa pakai kuda? Seret aja. Ayo. Seneng gitu mukanya. Ayo, cepat. Ayo, taruh. Kok sial banget ya nasib gue. Berharap dapat Cinderella, dapetnya Siti. Siti jadi ratu buaya. Siti jadi ratu buaya. Siti jadi ratu. Maaf, tadi ada yang manggil-manggil buaya-buaya, maksudnya apa itu? Hah? Tolong ya, aku itu calon ratu kalian. Jadi yang sopan, ikan pengawal. Betul. Jadi nggak ada teriak-teriakan buaya-buaya. Siti jadi ratu Cantikan. Siti jadi ratu paling cantik. Bagus tuh kayak begitu. Ntar lu berdua, gue traktir seblak. Kok cuma seblak sih? Ih, boleh tambah es teh. Kok cuma es teh? Sini, dengerin nih. Kalau gue udah bener-bener jadi ratu, Ahi bakalan bikin tunjangan untuk uang gratis sekolah. Bener kan? Tunjangan kesehatan, tunjangan akhir tua, buat semua warga. Gimana? Bagus kan? Lihat aja muka lu berdua, nggak ada seneng-senengnya. Ya, udah deh. Ayunda, ini kenapa kok warga-warga pada ngumpul di sini? Warga-warga pada demo ya, kakak masih main judi ya? Barangan lu, kerjaan lu dibawa-bawa ke gue. Biasa, cantik. Udah, pulang. Nanti beras lu di mari. Arya! Ngomong-ngomong, ngapain lu bawa pengawal segala? Oh, gue tahu. Pasti lo habis nyolong mangga tetangga ya? Sembarangan aja lo ngomong. Ayunda kesini mau ngasih tahu kalau Ayunda kepilih jadi ratu di istana. Hah? Yang bohong? Ya benar. Lagian, pangeran mana sih yang mau sama kakak? Sekalian lihat aja langsung kabur. Wah, pangeran Serutan. Serunting. Ah, serius banget. Pemimpin desa ini? Iya. Kok dia bisa sih mau sama kakak? Pasti kakak pelet ya? Sama dukun mana tuh, Kak? Hah? Kagak ada baik-baiknya, lo seudon aja lo sama kakak lu. Ya iya. Udah. Ayo kita masuk. Udah yuk, Kak. Jaga ini rumah. Lap tuh tanah sampai putih. Kita masuk, jadi ratu. Ini bener rumahnya. Kok pangeran mau sama dia? Hoki doang kali, hoki gelang. Kalau gelangnya hilang? Ya nggak hoki. Udah, jangan sedih Permaisuri. Kok malah tambah nangis nih? Jadi kekencengan. Ada apa Permaisuri? Mukamu terlihat kucal dan tidak bersinar. Apa kamu salah pakai sabun cuci muka? Aku memikirkan Arya Tebing. Gimana ya keadaannya? Dia di kampung. Kalau tidak keberatan, kamu boleh mengajak Arya Tebing untuk tinggal di istana ini. Bagus itu Permaisuri, ajak aja dia ke istana. Siapa tahu bisa jodoh sama. Iya, adiknya Permaisuri ganteng. Kamu tahu dari mana kalau adiknya Permaisuri ganteng? Saking IG-nya Permaisuri, terus ada foto berdua sama adiknya. Pas dilihat, followersnya lumayan banyak juga, Tuan. Sampai 300 ribu lebih. Ya sudah, Dinda, kalau begitu Arya Tebing boleh tinggal di istana ini. Siapa tahu nanti dia foto di istana ini denganku, followersku bisa nambah juga. Ah, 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 ah. Sakarepmu, Mas. Ini tuh cerita Sumatera Selatan, bukan Jawa. Gimana sih? Oke, baiklah Kakanda. Sekarang aku bakal jemput Arya Tebing. Ayo, ayo ikut ke kamar. Cus. Pasukan, stop. Arya, Arya Tebing. Kakak. Arya Tebing. Kakak udah pulang, tumben pulangnya cepet, Kak. Gurunya pada rapat, jadi dipulangin di anak-anaknya. Oh gitu, ada apa nih, Kak? Jadi gini, Tidak, Kak. Itu tidak mungkin. Aku tidak melakukannya. Kayak dituduh maling loh. Kakak tuh kesini pengen menyampaikan pesan pangeran bahwa kamu diajak tinggal bersama pangeran. Karena pangeran sedih melihat kakak selalu memikirkan tentang dirimu. Arya. Enggak, ah, Kak. Aku nggak mau hidup di istana. Semuanya serba diatur. Makan, minum, langkah kaki sama cuci tangan aja diatur. Mau pakai pakaian aja, warnanya harus disesuaikan sama harinya. Enggak, mendingan di kampung ini aja. Aman, bebas, tenang lagi. Jangan gitu dong, Tuan. Kasihan permaisuri. Lihat aja mukanya yang melecek kayak begini. Emang udah lecek. Ya udah deh. Kalau emangnya itu keputusan Arya, kakak kagak bisa apa-apa. Kakak, ih, Kak nggak mau maksa-maksa dulu gitu. Maksa-maksa aku tinggal di istana terus minta-minta saya memohon-mohon gitu. Ah, nggak seru ah, langsung pasrah. Ya udah, Arya udah cukup. Ayunda tuh hidupnya penuh drama, jadi kagak usah panjang kali lebar lagi ya. Kalau kamu memutuskan untuk tinggal di sini, ya udah. Sekarang kita bagi dua aja. Harta warisan ayahanda dan ibunda. Setuju. Kapan dibaginya, Kak? Secepatnya. Oke. Jangan lupa bayar listrik, bayar uang kebersihan. Kemarin kakak ada acara kerajaan, tukang sampahnya datang nagi-nagi. Lah, Mau dicari mana muka kakak? taruh di tempatnya lah. Masa ditaruh di sikut sih? Bodo amat garing. Pengawal! Cie, Siti yang udah jadi orang kaya, yang udah jadi permaisuri nih. Teman-teman sini lihat Siti. Wah, iya nih. Dulu mah hitam, kucel, suka main layangan. Sekarang udah berubah. Apanya yang berubah ya? Apa ini coba? Lihat dong. Nggak ada. Hah? Ada. Bajunya doang. Mukanya mah tetap sama. Barangan aja. Ya udah, pengawal! Gak usah kirim dana lagi ke mereka. Ya. Beasiswa anak-anak lu gue cabut. Ya. Ya, yuk, gerah. Kakanda, udah 4 lebaran Kakanda kagak pulang-pulang. Gimana keadaan Kakanda di sana? Sehingga sana ini begitu kosong, sepi, hampa. Ama seperti hatiku Kakanda. Sudahlah Permaisuri, jangan bersedih lagi. Hampir setiap saat Permaisuri selalu menangis. Aku enek tahu ngeliatnya. Apa tadi? Enek. Masuk angin. Pakai balsem. Maaf, maaf. Aku tuh sangat mengkhawatirkan Raja Serunting. Hah, gimana keadaan dia di medan perang? Atau jangan-jangan Sudah cukup Permaisuri. Cukup perbicaraan yang tidak tentang raja, sudah cukup. Aku tak bisa mendengarnya lagi. Sudah cukup Permaisuri. Cukup. Ya beda. Ngapain lu yang jadi sedih? Yang permaisuri siapa? Permaisuri. Raja. Suami siapa? Suami Permaisuri. Nah, ngapain lu yang lebay? Ai kan sedih. Turut prihatin tentang Raja Permaisuri. Ai itu ngefans banget sama Raja. Ai ini Sudah, biarkan aku sendiri memikirkan Kakanda. Ayah, kapan pulang, Kakanda? Bunda, kenapa kelihatan senang sekali? Sedih, Meme. Bunda sangat sedih. Sedih kenapa? Ayahmu belum pulang dari medan perang. Bisa aja. Saya lebay. Kakanda! Siapa kamu? Istrinya dong. Oh, maaf. Masa kamu berlarut-larut perang melupakan istrimu? Peperangan yang sangat panjang membuatku sangat lupa. Kenalkan temanku dari kerajaan Cina. Siapa namanya? Lu lihat Jin. Lu lihat jin. Jin, you. Kok jinnya nunjuk saya? Bisa bahasa Indonesia? Satik-atik aja. Itu Sunda. Ini kan ceritanya rakyat Palembang. Yaudah, Dayang, siapkan pesta untuk menyambut tamu kita. Menyambut, menyambit pakai batu. Excited. Bajunya kuning banget. Kayak apa? Baju wasit. Kita akan adakan party yang sangat besar. Bukan hanya menyambut saya pulang, tapi menyambut kemenangan kerajaan kita. Sudah lama sekali aku tidak merasakan singgasana ini. Di mana tombol refleksinya? Udah nggak berfungsi. Kelamaan. Kakanda, Iya. gimana? Iya, sini dong. Oh iya, maaf. Kakanda, gimana Kakanda begitu tangguh melawan kerajaan kelurahan sebelah? Aku ini keturunan raja. Aku mempunyai ilmu tenaga dalam. Dan orang-orang lain tidak tahu kelemahanku. Aku percaya dengan kekuatan Kakanda, tapi aku tahu kelemahan Kakanda itu apa. Kakanda nggak bisa jauh kan dari aku. Tentu tidak. Saya bisa jauh dari kamu. Terus apa rahasianya sehingga Kakanda bisa mengalahkan perang itu? Ya rahasia. Eh, kasih tahu dong. Kali aja aku melakukan kesalahan dan membuat kekuatan Kakanda hilang. Tapi ini hanya kamu yang boleh tahu. Oke. Karena ini sangat rahasia. Jadi rahasiaku adalah Gedean. Ini orang juga pada tahu. Ma, Di sih, ya kasih tahu dong. sini. Rahasianya adalah Di sini. Nah, gitu ketahuan sama orang-orang. Aku tidak berbicara apa-apa, tapi kamu sudah mengerti. Memang istriku paling the best.